Azul, bonjour, salam, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ ncallah fell-awen, fell-aneɣ. Aql-aɣ nuɣal-d ass-akini, lexmis 25 décembre 2025, attan dakini ɣur-neɣ d 10, akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad d-yili srid, srid yella, ad d-nawi yiwet n tḥawact neɣ tcekkart n isallen i d-yufraren dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, daki i temdint n Tizi Uzzu. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ taḥawact-akini. Akken teẓram, nekkini stufaɣ. Donc, imi ur stufaɣ, nniɣ-as ad wen-d-jemɛeɣ taḥawact akka, ad nqeṣṣer. En même temps, yella micro ouvert, yeɛni wi bɣan ad d-issiwel, ad ɣ-id-yawi, ad ɣ-id-ixebber ma iwet wedfel ɣur-sen, ma yella kra n wejdid, akka lɛali, ma yella lexrif. Yeɛni, targu. D taḍsa d nnecraḥa d yisallen. Voilà. Surfet-iyi. Ar temɣer yettali-d uḥerḥur. Surfet-iyi. Donc akka, imi stufaɣ, ad wen-id-qeddmeɣ taḥawact isallen, ad nebdu s l'équipe nationale, bien sûr, i irebḥen timlilit-ines tamezwarut di la Coupe d'Afrique des Nations di Lmerruk. Terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Meḥrez di dqiqa tis 2, akked yerna-d wayeḍ di dqiqa tis 61. Umbeɛd di taggara n temlilit, di dqiqa tis 86, yewwi-d Maza le but. Bien sûr, yessefreḥ-aɣ, yessefreḥ akk wid yettabaɛen tarbaɛt n Lezzayer, n Vladimir Petkovic, i irumplasin akken teẓram Belmadi. Atan irebbeḥ, c'est bon, ncallah kan ad ruḥen la Coupe du Monde, ad xedmen un bon résultat dinna. Ur d-ttawin ara la Coupe du Monde, mais au moins ad d-awin rriḥa-ines. D aqeṣṣer, nniɣ-awen s teḍsa d nnecraḥa. Donc, akkagi, donc terbeḥ timlilit-ines tamezwarut terbaɛt n tmurt n Lezzayer. Nettmenni-as, bien sûr, ad taẓ au maximum. Pourquoi pas ad d-tawi la Coupe d'Afrique, après tout, tarbaɛt n Lezzayer teǧhed mliḥ. Voilà. D wagi d asali amezwaru bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, Annar Ḥusin Ayt Ḥmed, win i la page i d-iheddren ɣef la gestion n unnar akini, ixebber-d belli yebda lbiɛ n les tickets iḍelli n wass n larebɛa ɣef 10, i bdan znuzuyen itikiyen, akken teẓram, ata le communiqué i d-xedmen di le site https://egcsto.digiticket.dz. Ma tebɣam ad d-tawim atiki, dihina ara t-id-tawim, bien sûr, bac ad tkecmem i les cyber, neɣ deg uxxam, ma tesɛam l'imprimante, neɣ ad tessalim atiki-nwen, wa txellṣem, bien sûr, s ttawil internet. Voilà. Donc, d timlilit, ad d-nini kan, ad d-nessefhem belli timlilit akini ad d-tili deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n ssebt 27 décembre, ɣef 5 n tmeddit. Normalement, timlilit akini ad d-tɛeddi di tilivizyu, donc JSK ASO ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Ma d imferragen i d-tennumi la commission de l'arbitrage n la FAF, d Ukil, Bouima, Houari, quatrième arbitre Hassani, sin ɣer-s d Bouab di la VAR, Ghezli diɣenni d amɛiwen-ines, d wiki les arbitres i d-désignin. Normalement, globalement, ur ten-nessin ara akka yir awal fell-asen, neɣ imi arbitren la JSK, par exemple, Bouima, acḥal d abrid i arbitren la JSK, Bouab diɣenni, la VAR. Donc, normalement, d lɛali-sen, ncallah ad xedmen ayen lɛali di temlilit akini. Timlilit imahat ad rzun aṭas les supporters bac ad walin tarbaɛt-nsen ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ, ma ur terbiḥ ara ad tkemmel la crise di la JSK, ma yella ur terbiḥ ara. La crise, les joueurs, les dirigeants, les supporters, ula d Zimbabwe ad yekcem deg uɣeblan. D acu kan, Cclef, ad ken-id-smektiɣ, Cclef daymen txeddem lmacakil i la JSK. Macakil footballistique, daymen dihin ad Cclef, tiswiɛin terbeḥ-d la JSK, mais surtout Cclef, imi ara d-truḥ ar daki ar Tizi Wezzu, tetturar mliḥ. Donc, leḥder, ur ttḥiret ara ad as-tinim kan akka ad terbeḥ la JSK, s'il n'y a pas un effort lɛali, ad yeṣɛeb bac ad terbeḥ. Nettmenni-yas, bien sûr, ad terbeḥ la JSK timlilit-akini. Nettkemmil deg wayen yeɛnan dima addal, tikkelt-agi d tazzla, ad d-nawi ɣef tazzla, imi yiwet la page meɛrufen di Tigzirt, qqaren-as Le Quotidien de Tigzirt, txebber-d iḍelli belli ad d-yili yiwet n tazzla tameqqrant, semi-marathon, Muḥ 42 isemman, d tajmilt i umdan-akini, Muḥ 42, di Tigzirt, ass n 27 décembre akini, lmeɛna-s ass n ssebt. Donc, ad d-tili tazzla, u ttxebbiren-d, gren-d tiɣri wid i d-heggan leqdic-akini, nnan-d, neɣ les organisateurs, gren-d tiɣri wid yebɣan ad d-kkin di le semi-marathon akini, ad rzun ɣer la salle cinéma n Tigzirt, donc mkul ass ɣef 10, ass n larebɛa iḍelli, ass-a d uzekka n wass n lǧemɛa, bac ad d-awin les dossards isi ara azzlen. Les dossards, akken teẓram, les dossards d widak-nni n numruwat, d numruwat ara xedmen ama deg uɛrur ama ar zdat, is ara d-kkin ad d-binen belli effectivement uzzlen, axaṭer ma yella yiwen yeffer seddaw n ttejra neɣ ad yerju arma wwḍen-d ar din ad d-yeffeɣ ad yazzel. Non, ilaq le dossard ad sen-t-fken, u ad ɛassen bac ad iɛeddi de façon lɛali. Voilà, nettmenni-yasen i inaddalen akini ara yazzlen, bien sûr, d lɛali la participation, d lɛali-tt déjà. Ad nɛeddi tura ar yidles, yidles ad d-nesmekti kan yiwen wudem yettwassnen, i nḥemmel, d win yettɣennin ɣef tirrugza, yisem ɛzizen am Micli, akka yettɣenni zman yiwet n taɣect, ma tecfam ay igudar, wagi d Ṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, 10 iseggasen ayagi i d aɣ-yeǧǧa, ass n 22 décembre 2015, i yewweḍ leɛfu Ṛebbi, leɛmer-is 85 iseggasen. Ṭaleb Rabeḥ, ad d-smektiɣ kan, d yiwen unaẓur iɣennan ɣef aṭas n les sujets, u d tuɣac-is, surtout la génération-ines, d tin la génération d-yernan mbeɛd akka am nekkni, nḥemmel tuɣac-is, yecna mliḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, donc, taddart-is, taddart n Tizit, lǧiha Iferḥunen, Iferḥunen ar tamayin, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, wagi d Ṭaleb Rabeḥ. Voilà. Ad d-nawi tura, ad nuɣal ar inaẓuren n tura. D yiwen unaẓur d ameẓyan, qqaren-as Muḥ Lacmuṭ, ara yecnun ass n 27 akini, d akini deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, netta le genre-ines, c'est le pop rock kabyle i yettɣenni. Donc, txebber-d l'affiche akini n la direction n la culture, belli ad iɣenni ass n 27 décembre akini ɣef ssaɛtin di la grande salle, la maison de la culture Mulud Mɛemmri, akeččum baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad iḥḍer ayennat akini, ad iruḥ. Donc, akka d-tettwalim, akeččum baṭel ɣef ssaɛtin, donc, ara d-yili wayakini. Surfet-iyi kan ad d-qeɛɛdeɣ cwiya l'image-ina. Voilà. Ad d-qeɛɛdeɣ cwiya l'image, axaṭer tiswiɛin tettbeddil. tetteffeɣ-d diri-tt. Voilà, donc nettkemmil, tikkelt-akini ad d-nawi ɣef Muḥemmed Ɛellawa. Muḥemmed Ɛellawa, acḥal ayakini niqal yeffeɣ-d wawal belli yuḍen, taggara yeffeɣ-d wawal tura, yeqqar belli lḥemdullah atan bxir s ṣṣeḥḥa-ines deg wexxam-is, ad tt-iṭewwel Ṛebbi fell-as, lḥemdullah, atan Muḥemmed Ɛellawa ur t-yuɣ wara, ur yehlik ara. Nettmenni-as, bien sûr, teɣzi n leɛmer, u diɣenni nettmenni-as ad iɛic s lǧehd-ines, u ad yuɣal ɣer le champ artistique, bien sûr. Balak ad fakeɣ s yiwet tira i d-yura Mass Ahmed Ayt Bacir, i d-yessufɣen, teẓram, melmi kan yiwet tektubt ɣef tejmaɛt, isemma-yas Tidet n tejmaɛt. Ass-agi yessufeɣ-d yiwen n texte yesseḍsay, u diɣenni d tira s teqbaylit. Bɣiɣ ad awen-tt-id-fkeɣ l'extrait-agi-nni. Melmi d-tewweḍ tektubt-is, bien sûr, ad tt-id-naɣ, ilaq ad tt-id-naɣ. Yettaru mliḥ, yettaru s teqbaylit, yernu tiqsiḍin n zik sɛant lmeɛna, sɛant, yeɛni, ttwellihent bnadem ɣer anda imdanen s uqeṣṣer sɛun la sagesse di lehdur-nsen, surtout imɣaren. Ihi, atan amek i tt-id-yura, yenna-yak, tzemrem ad tt-id-teɣrem akka yid-i, yenna-yak, lqayed Lɛerbi yella d lqayed ɣef At Yettura. Ḥekkun-d fell-as, qqaren yettnecraḥ, yettnecraḥ aṭas, yettaḍsa, yettqeṣṣir. Donc, d lqayed yettqeṣṣir, d ayen ur, daɣen, akka t-id-yerna, yenna-yak daɣen, diɣen, nekkni neqqar diɣen, ur ixeddem ara lmenker. Lqayed-agi-nni ur ixeddem ara lmenker. Yiwen wass, yemmuger-d Ccix Ubelqasem di Tizi bu Yiran, i s-qqaren tama-nni, yenna-yak yuɣal-d si taddart n At Lbacir, sanda niqal ara yesɣer. Yenna-yas: "Ansi d-tekkiḍ akka, a ccix?" I s-yenna lqayed Lɛerbi. Yerra-yas-id Ccix Ubelqasem: "Ufuf, a lqayed," yenna-yas, "keččini tettcudduḍ aṭas, tebɣiḍ ad teẓreḍ kullec." Dɣa yerra-yas lqayed Lɛerbi, yenna-yas: "Ih, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ kullec, yerna ilaq ad ẓreɣ kullec, u d acu i d lxedma-inu ihi? D acu i d lxedma-inu ihi?" Ad tt-id-ɛawdeɣ, ad tt-id-ɣreɣ. "Ih, nekki bɣiɣ ad ẓreɣ kullec, yerna ilaq ad ẓreɣ kullec. D acu i d lxedma-inu ihi?" Dɣa yerra-yas Ccix Ubelqasem, yenna-yas: "Ihi, teẓriḍ a lqayed, nekk usiɣ-d si yiwet taddart ur tesɛi lḥakem, ur tt-izdiɣ cciṭan." Inɛel Rebbi. Tanemmirt i Ḥmed Ayt Bacir, umi ssawalen Ḥmimi, bien sûr, wid t-iqerben, wid t-issnen, wid t-iḥemmlen. Nettsellim fell-as, d'ailleurs. Voilà, donc, d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-agi, ṣṣbeḥit-agi-nni. Ma d tagnawt, lḥala n tegnawt, akka d-tettwalim, niqal la météo txebber-d belli imahat ad d-yewwet ugeffur, taggara nerja, nerja, mazal.